Daytoy tinakailanadan ti kapututan ni Heso Kristo, ang nagtaod iti kapututan ni David, ang nagtaod iti kapututan ni Abraham. Dagiti kapututan manipod ken ni Abraham agingga ken ni Ari David. Abraham, Isaac, Jacob, Huda ken kakabsat na, sumaruno da Fares ken Sara nga anak ni Tamar, Esrom, Aram, Aminadab, Naason, Salmon, Boaz nga anak ni Rahab, Obed nga anak ni Ruth, Jesse ken ni Ari David. Dagiti kapututan manipod ken ni Ari David agingga idinapagtalaw dagiti Israelita akas balod ket naipanda ijay Babilonia. David, Solomon nga anak ti asawa ni Urias, Roboam, Abias, Asa, Hosafat, Horam, Osias, Huwatan, Ahas, Ezekias, Manases, Amon, Hoseas, ken Hokonyas agraman dagiti kakabsat na. Dagiti kapututan kalpasan ti pannakaipan dagiti Israelita ijay Babilonia aging gati pannakayanak ni Jesus. Hekonyas, Salathiel, Zorobabel, Abiyod, Eliakim, Azor, Sadok, Akim, Eliod, Eliasar, Matan, Jacob, Jose nga asawa ni Maria, nga ina ni Jesus amawagan iti Kristo. Ngarod, ada sa nga pulo ket upat a kapututan manipod ken ni Abraham agingga ken ni David. Sa nga pulo ket upat met a kapututan manipod ken David agingga ti pannakaipan dagiti Israelita ijay Babilonia. Adda met sa nga pulo ket upat a kapututan manipod pannakaipanda ijay Babilonia agingga ti pannakayanak ti Kristo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Oray ka damo mestra ditoy. Mabalinak mga bumalos ken umungutak magkadakwada. Da kayo mga mestra no agpa-project kayo kitaan nyo mat ata affordable mat dagitay estudyante wano pupil yaw niya. Ngo. Gasa mo ta grade 4 kami way back 1984. Pinag-project na kami ni Mr. Rami iti family tree. Napadasan nyo amuyo ti family tree? Napadasan nyo nag-project? Ka 1984 ka apo, awan mo mapit-picture kanyami ta, may sa ti para pit-picture kanyami taga ilila, kaya nga nakabisiklita ti 28, no nagpa-picture ka grade 1 kan, sumangpet to grade 6 kan, ti kabayag na. Ka, family tree problema. Pagbiro kam garod, balay ka, awan pa'y mapit, ti umuna, oy. Unsa? Malaksid di class pictures. Ti umuna nga picture ko nga sulog, idi grade 1 ti grade 6. Ka 1987 da jayan. Ka grade 4, kunana, ag-project kayo ti family tree, nagchichismisan mi, enya ti family tree, mga like ano ti picture ni nanang tatang yun, na kay nga agkakabsat, sangapulo kami, pangalaag ti sangapulo nga picture tata. Ikanyo nagan na. Ali sokain ijay adamot kadaanan nga lakasami nga pagiganan ti picture ada picture ni amang ko, wow impagkat kumutan agbukbukol diyan ti pingping na ata innapoy nga ti pagpag awam mati kami awam mati naganan awam mati face me innap anya mong pagpagatin na poy kanuhan mo maipitpit na diyan bukbukol kani amang ko naka side view left right nga nakakakastata kagawad nga rod mo inay very proud mo ada nang picture iso nga di picture na abog yung family tree mi naka side view naka mic ngam napaot na di picture idi adda dagiti picture nga haan nga agkupas haan nga agwa ajay ni inang ko wow adda picture jak amuno nya nangalala na dijay nakakuyab-yab nakatabako nakaiganti green nga bag nga famous furniture. Naala nagtakan doon nga amok tinagyan na dayjay nga bag anya dayjay nga bag adda kartib na nga pagputad ti pusag adda kartib na nga paglipit ti pusag adda panait nga pagrepet ti pusag adda gasa nga pangagas ti pusag mamaltot nga rod day di inang partira o nagwapo man ni inang kao damanong ko jak amo na niya nabirukan
Kasi di picture ko, di grade 3 kami, Piman, class picture. Gapo na nagbati ta 54 kami, di nagbabatin ko. Kinartib ko, nagijay abay ko na iraman ni, ijay ngatok ka ni Regina Ragudo, ijay abay ko ka ni Jeffrey Acosta, taga Padawil, ni Claudio Ruiz, naputod di rupa, datano di la rupak tinaala. Amo jak amo di daduman ni ading ko, jak amo no picture na mo saan, at nakita nga nalumag nga ubing nga naka lunggalong, amuyo lunggalong. Hoy, amuyo lunggalong. Awan sa mo lunggalongan. At nalumag nga ubing nga nakalungga. Idi impasak, piman mo data mistra imisam, dyan mo, nalabagan sa mo, dyan pinang grade na, dyan mo no niya ti grade na data nga family tree. Tapaya, awan mapit-picture kanya, mi idi tahang nga makadanon ti kwa. Iso ano dati, adda honor mo kuma, uno ribbon mo, mos at ikatduan nga ribbon mi, tang kami maagun honor, tabawal ti agunor kada kami. Apaya, padasim ti agunor, awan igatang ti bado. Iso kono dete ko man adamos mo nakasagana ko madayjay emang picture na ka gutaden na kaning inang haan mabayadan data. Iso nga awan mapit problema data nga family tree piman. Iso nga kasdi nga tamot at istorya nga data nga family tree. Dito sa ebanghelyo tayo ta family tree actually. Wen nanipod ken ni Abraham aging gana ken ni Apo Jesus, in-trace da, taapa yang in-trace ni Mateo nang ramid da ito'y, the Gospel of Matthew. Apa yang isaw natin ang trace, tapno, mai-consider nga king, ngamin no, royal blood ka, o royal blood laeng ti agbalin nga king. Haang ka nga makapagbalin nga ari, hang ka maawagan nga ari, no haan nga nagna, tiday kadaraam kapututam, iti kadagiti amin nga ar-ari. Iso nga interest da, iso da ito'y, nanipod kini Abraham, aging gana kini Abraham, aging gana kini David, 14 generation, kapututan ni David, aging gana kini, naipanda di Babylonia, 14 generations, na Babylonia, aging gana kini Apo Jesus, 14 generations. Kano kitaan tayo daytoy panang trace datapno maawagan nga ari ni Apo Jesus. So daytoy. No kitaan tayo sagfo 14 anya ti dagiti agbasbasa ti Biblia dagiti expert ti Biblia kanyada ken kadagiti idi panahon ni Apo Jesus ken kadagiti Diyo napateg ti number kanyada. At the meaning na amin nga number. Kaapaya nga 14. 14 nga min ti perfect number kanyada 7. Iso nga, 14, sign of double perfection. Perfection ti 7, double perfection, 14, di yati kayat nga sa 1 ti 14. Tapno double hanla nga perfection dito'y lubong, gaputa imay ti Mesias, double perfection. Kanukit kitaan tayo, dahil ti kapututan ni Apo Jesus nga ay naggapwan na, ada narugit nga babae nga nakalaok. The Ruth, dagitoy, Urias, dagito'y kahaanda nga nalintig nga babae. Inasawa, kabit, nakikam kamalala, dayay. Anya ti ibagbaga na dito'y, nga daytoy narugit nga humanity, daytoy na managbasol nga lubong, imay na pinerfect. Gaputi kinapakumbaba na, gaputi panangisuot na, ti kinatao tayo, uray na rugit, pinagbalin na nga perfect. Isugarod nga, ti sangkatauan ko na itanok. Napukaw, napunas ti basol, na itanok. Kanukit kitaan tayo, dahito nga kapututan, no i-apply tayo mo itibagbagi tayo, nagmayat siguro mo't no nakaraman tinagan tayo, iya kapututan ni Apo Jesus niya. Nagmayat kumamit, lada kayo, balbaliwan nyo. No tataka ikanda kayo ti tsansa nga, balbalyan nyo, ti kapututan, nga pakaikapungan nyo. Nyamot ti kaya iyo, agpili kayo, Duterte, Marcos, Diskaya, amin, adapay aminan, agpili kayo, no, nga ka, no, kumano, ada chance tayo nga agpili, anya maakapututan ti tartari gagayan nyo. Kasi nga tanong, kumano,
balbalyan na timang parswa, mayanak ka ba ng ropo, pilyam ti agbaling nga taga-ubog. Aho, mandian narigat Inakladji Salcedon atap no nalaingak tumot ti Bukanegan kada dagitay sala ti kakao tag champion kami mat. Ngam maabak kami agre-react. Anya mga kapututan, kala ko masyak. Idi mat idi ka ubingak mat no syak ti agpili ka kayat ko ket ti maiyan iti ubugan. Nya nga tawon nga makastrict ti lugan iji ayan mi sala adda kuryente di grade 6 anya, grade 1 aksan, grade 1 akon. Pilyak pa lang nga tadi nga kapututan sa bagay ako kunak meten ako tatan awan ti no regret met ano apay nga ijayak nga dimakkel no regret met nga di ti kaslada no si asino ak tata ako awan ti regret tano adda pay la pa nagbabawi ko maano adda pay la ka what if no adda pay la what if na ti biag ko anak ko mga naragsak tatan kada kayo no kumano inikan na kayo ti tsansa. Alam malaksi di kapututan ni Apo Jesus. Anya mo ti kapututan nga tartari gagayam. Proud ka kadimot ita kapututan. Wano. Na mabalin kay lako mga isukat. Nga dapat ubing nga makaibagati kas jay. Kuna mo ginanang, wanang kalako mga inyan anaken. Handak lako mga inyan anaken, wanang kalako mga inyan anaken. No pagpilyon na tayo ti kapututan anyamot. Very proud tayo kada ije kapututan tayo. Very proud tayo kada tinaganak tayo, ninuno tayo, kada amin. Baliktadan tayo. Nabalbalyan ni Apo Jesus kumati umay. Maikari nga tamo, di pa ikapututam nga umayan na. Umay ko mamo ni Apo Jesus ko, wow, ti kapututan na ko, abaya, dada mga naabak kayo. Watang, mo pa tan, awang wano watang, wano niya tan, tuugan. Wala, nauna ko man ni Apo Jesus ti agpili. Very proud nga ta, maibilang nga tamot nga maisursurat to, di kapututan tayo nga, wow, napintas mo't daytoy nga kapututan. Kung nga ni Apo Jesus no umay kumakanya tayo kayat ko daytoy nga kapututan. Taapaya, siyempre na amuyon ano anya tinasaya at nga kapututan. Ngumno ko na nanto kidi taga-ubog dayta kababay ko na ni Apo Jesus sa awa na abakan. No nagpili ko maibilang tayo. Ay pilyon na nga tayo pamilya tayo. Ngam amuyo ti kinagpayso na kakabsat. Haan na nga pinili. Haan na nga, hantay nga pilpi, hantay nga pinili isuna, ngam nagbalin tayo amin akapututan na. Babaan ti bunyag, na ibunyag ni Apo Jesus kada tayo, ni Abraham nga kunana, nagbalin tayo amin nga kapututan ni Abraham. Di promise nga naitid kin ni Abraham, idi idaton na ni Isaac, gapo ti pamati na kin ni Apo Diyos, idaton mo kunana. Idi nakita nan ti pamati ni Abrahamen, nga kakabaulan na nga idaton ni Isaac nga anak nan, kunana, agbalin kanto nga ama dagiti amin nga nasyon. Iso nga na itrace dayta nga kapututan aging gana kin ni Apo Jesus. Sino tinangi-connect kanya tayo kin ni Abraham? Ni Apo Jesus. Datayo nga nabunyagan, datayo nga na paraburan, babaan ti bunyag, na ilaksiden ti basol, nagbalin tayo nga tattao na. Haan na laeng nga tattao. Datayon ti bagina. Iso nga kuna tayo, naswerte di kapututan na, nakaraman tayo idta nga kinaswerte. No kuna tayo, naggasat dayta nga kapututan na, nakaraman tayo iti dayta a kinagasat. Nakaraman tayo amin, babaan ti bunyag, nagbalin tayo amay maysa a pamilya, nagbalin tayo nga kapututan, nga nairaman tayo, iti bagi ni Apo Jesus. Kinagmayat nga pampanunutan, intero nga rubong tatak, ramrambakan tayo, haan, ita sa bali nga nasyon ka, unay ti aginaldo masis da tayo kin Espanyol tinangi, napigsa ti debosyon na kadagita daddo mga nasyon nga adot Pilipino nan, na influensya ang damutin. Katataramrambakan tayo mananda to'y. Kapututan ni Abraham, bagi ni Kristo, agramrambak iti siyam nga aldaw, rambakan tayo ti panakaipas ngay na, nakaraman tayo iti dayta nga bagina. Iso nga kuna tayo, no nagasgasat tayo pa'y. Taapaya, kapututan na tayo, nakaraman tayo dita. Anya mo ti karit na ti agbaling nga kapututan.
No duma jay kapututan tayo ko adda ta black sheep kunada adda mangiday dayaw adda mangitaltalmeg. Sinno kamot ijay anyamot ti karit na kanyam. May pagpanakkel ka di mo ni Apo Isus nga kapututak datoy. Bagik datoy ipagpanpanakkel ka di mo ni Apo Isus nga sika ka may saka mo nga makita nga mangitantan ok ti puli. Ureahan lang iti uneg ti simbaan iti ruar may pagtangtangsit ka di nga sika ka itantanok mo met ti puli kayat na nga saon agbibiyag ka kadi mo lang nga Kristiyano napudno mo la di kina Kristiyano awam mo la ti kungkuna na dayta nga kina Kristiyano o nagrigat mo nga ibaga nga no pakitang gilas lang nga Kristiyano pamarang lang nga Kristiyano naulbod nga biyag nga Kristiyano ay kanarigat tikarit na kanya tayo, no kapututan na tayo, no bagi na tayo, dahil nga agbibiyag. Nga haan nga igaggagara nga ibiyag nga agsingsing putak, gapot na kaput, haan ko maanga kasjay. Natural di sing put, gapot Kristiyano tayo nga rod. Natural di sing puta, bagi na tayo nga rod. Nagrigat nga karit na magkanya tayo, sino ayatin na singput nga kanayon, sino ayatin, haan nga agkam kamaliawan, ngam iso ti awis na, iso nga datayo kumaaka no maririinada ko mga kadatayo wow Kristiyano dagitoy tao ni Apo Dios dagitoy di nga rod ti karit na iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo ka nagmayat nga ibagbagada nga tao ti Dios daytoy mariinam nga tao ti Dios ngam no sa balit ibagadan aken neha nga maibig jak amon akin kapututan kadatayon no ibagada nga hanatay nga tao ti Dios jak amon akin kapututan kadatayon ing kayto iteres mata ing kayto maiteres ta kapututan yon no kay ano awan magibaga nga tao na kan ni Dios ake ing kayto maiteres no inya nga kapututan ta naggapwan tayon wen kakabsat dayto nga saksakripisyo iti external mayat adu tay nga makimisa dayto external datoy agsakripisyo tayo nga umay, very good, awang problema dayta. Kaya't ko nga kompleto dati nga siyam nga rabii, una siyam nga bigat nga pa nagkarkararag, awang problema dayta. Kano awan daytoy, sinno ka, no awan ti debosyon, si asino ka, no awang ka ti unag ti simbaan, maawagang ka di nga Kristiyano ka, daya ti karit na. Daya ti adda nga pakakitaan no sino ti akin kapututan king ka kinagsayat ano ko na tayo nga kapututan na tayo ni Abraham bagi na tayo ni Kristo kabsat tayo ni Kristo bagi na tayo ni Kristo ay kamaawagan tayo nga napudpud no a Kristiyano